og hefjum umræðu um samfélagið með konum í sjávarútvegi. Ég vil bjóða Bertu Daníelsdóttur, framkvæmdastjóra hjá Marel og Hildur Sif Kristborgardóttur, framkvæmdastjóra Sjávarafls og formann kvenna í sjávarútvegi. Velkomnar á svið. Gerið þessu vel. Kæru fundagestir og ráðherra, fyrir hönd kvenna í sjávarútvegi og stjórnar vil ég þakka boðið í dag og óska nýju samtökum til hamingju. Að stofna félag mikil vinna, en hugmyndin af þessu félagi kom meðal annars þegar ég var með útgáfu útvegsblaðsins sem nú orðin að sjávarafli. Við gáum blað konur sem vinna í sjávarútvegi og sáum þá hversu mikið á konum vinna mikilvæg störf en hafa kannski ekki verið einsýnilegar og karlarnir. Í kjölfara þessu langaði mig að kynnast þessum konum og störfunum sem þar vinna. Fyrir einu og hálf ári, þegar voru að mynda félagið, þá fóru á fund með henni Birnu Einarsdóttur og Birna gaf okkur mikið meðbyr og tók mjög vel á mót okkur. Á stofnfundi félagsinn sem haldinn var í febrúar 2014, eða þessu ári, í húsakjörnum Íslandsbanka, sagði Birna sjálf að hún hafi ekki búist þessari þáttöku og hélt að þeir eru bara ágætið saumaklúbur. En hátt í 80 konur mættu á þann stofnfund, svo það sást svo sannarlega að það var mikið þörf fyrir félag af þessum toga. Í dag eru 115 konur skráðar í félagið og það eru alltaf að bætast fleiri við. Koma konurnar úr öllum áttum í sjávarútvegi, frá veiðum, vinnslu, tækni, fiskeldi, rannsóknastörfum, sölu, vísindum og fleira og fleira. En snúum okkur að þessu stofnun félagsins. Konur voru kannski ekki að tala mikið saman, Við þekktust ekki nógu mikið innbyrðis en við vissum okkar annari. Margar hverjar voru og eru að gera mjög flotta hluti í sjávarútvegi. Og þeir sem hafa unni lengi sjávarútvegi vita að þetta mjög karllægur bransi. En frá fyrsta degi þegar félagið hefur stofnað hefur stjórnin tekið starfinu alvarlega og eitt af því sem við höfum lagt áherslu á stefnumótun og skýr framtíðarsýn. Tilgangur okkar félags að styrkja og efla konur sem starfa í sjávarútvegi, ásamt því að gera það sýnilegri innan sjávarútvegsins og þeim afleiddu störfum sem honum tengjast. Með tilgangi sínum hyggst félagið ná með því að búa til öflugt tengslanet, virkja fleiri konur, skoða menntamál, kvenna í sjávarútvegi, vinna með háskólasamfélaginu og fleiri aðilum að kynna sjávarútveginn sem spennandi starfsvettvang fyrir ungt fólk og sýna líka fram á fjölbreytileikann sem honum tengjast. Það má alltaf spyrja sig af hverju viljum efla þennan hóp stækkan og gera sýnilegri. Jú, rannsóknir hafa sýnt það að ávinningurinn að auka fjölbreytileika í atvinnulífinu, hvort sem það í sjávarútvegi víðar, mjög mikill. Meðal annars rannsókn sem ráðgjafa fyrirtæki McKinsey gerði árið 2010 sem sýnir í þeim fyrirtækjum þar sem hlutfall kvenna í framkvæmdastjórn hærra en sem nemur fjórðungur eða meira en almennt arðsemi eigin fjár helmingi hærri en gengur og gerist. Þannig fjárhagslega til mikils að vinna. McKinsey bendir líka á, ef við horfum síðan til stjórnunarstíla, þá má sjá að konur og menn vega mjög upp hvort annað hvað varða ólíka styrkleika og aðferðir í stjórnun. Samkvæmt þessari könnun þá sýnir þetta dæmi að konur beina sjónum oftar að starfsþróun, væntingastjórnun, umbun og fyrirmyndun, meðan að menn beita svo ofta fyrir einstaklingsbundinni ákvörðunartöku og stjórnun úrbóta í stjórnun. Þannig að fjölbreytt blanda besta blandan. Það bendir allt í þess ef við eflum og stækkum þennan hóp, þá mun það leiða sér samkeppnishæfari sjávarútveg. Svo skulum við ekki gleyma því ef við horfum á sjávarútveg frá veiðum til neytanda, þá oftar en ekki það konan sem ákvarðar hvað fer ofan í innkaupakörfuna. Eitt stærsta tækifæri í sjávarútvegi markaðssetning og markaðssókn. Ef að konur að stórum hluta þær sem taka ákvarðanir varðandi heimilið, þá hlýtur það líka augum uppi að aukin þáttaka kvenna í markaðssókn íslenska sjávarútvegs mun skila sig meiri verðmætum. Þetta mikils að vinna fyrir íslenska sjávarútveg að efla þennan hóp og þess vegna erum við hér í dag. Sjá hvað tækifærin eru, skoða þau og hvað nálgun hægt að nota. Við erum 10 konur sem situm í stjórn kvenna í sjávarútvegi og við vitum það að það fylgir mikil ábyrgð og það æri verkefni framundan hjá okkur. Það sem við þurfum að átta okkur á meðal annars hver staða kvenna í dag geta sett stefnuna fram og kortleggja þessa stöðu. En nú býði hana Bertu varaform félagsins að koma og hún ætlar að segja ykkur aðeins frá næsta verkefni sem við erum að fara að ráðast í. Takk Hildur. Ráðherra, fundarstjóri og aðrir fundagestir. Ég ætla að byrja því að flýti ykkur hamingju óskir Marel á þessum merkisdegi
En hér hefur stór skref verið stigið og kraftar tveggja hagsmunafélaga verið sameinaðir í eitt. Eins og Kolbeinn kom inn á í máli sínu, þá sjávarútvegur ekki einungis veiðar og vinnsla. Og við í félaginu Konur í sjávarútvegi höfum ákveða ráðast í rannsókn og stöðu kvenna innan útvegsins og stefnum á að gefa út skýrslu með rannsóknarniðurstöðum á vormánum 2015. Staða kvenna hefur þó verið rannsökuð áður. Og árið 2007 lét forsætisráðuneyti skoða þennan, nei fyrgjöf sjávarútvegsráðuneyti, fyrgjöf sigurur, skoða þennan málaflokk fyrir sig. Sú skýrsla náði þó einungis til stærstu fyrirtækja landsins á þeim tíma og eingöngu þeirra sem störfuð beint við veiðar og vinnslu. Í okkar skýrslu munum við útvíkka sjóndeildarhringin, horfa á heildarmengið og einnig skoða afleidd störf sem tengjast útveginum. Í rannsóknni sem verður víða mikil og með öllum helstu grunnbreytum munum við leitast við að svara spurningum eins og hvernig störfur í boði, hvar eru þau og hvernig starfsþróun kvenna háttað. Fyrirtæki sem vinna í þágu útvegsins ástand því að vinna fyrir aðra iðnaði eru fjöldamörg og eru alls ekki alltaf skilgreind sem sjávarútvegs fyrirtæki. Nærtækt dæmi fyrir mig minn vinnustaður Marel en tæp 10% af heildarfjölda starfsmanna þar vinna við að þróa, hanna, ráðleggja, selja og þjónusta sjávarútvegsfyrirtæki á heimsvísu, við erum að tala rúmlega 300 manns. Annað dæmi sem hægt að nefna úr íslensku atvinnulífi Íslandsbanki sem svo sannarlega ekki skilgreindur sem sjávarútvegsfyrirtæki, en bankinn hefur engu að síður byggt upp umtalsverða þjónustu við útveginn og í dag sinna fjóri starfsmenn hjá þeim sjávarútvegsfyrirtækjum og nema útlánin til þeirra 70 miljörðum. Þetta ekkert klink. Hjá Íslandsbanka einni sjávarútvegsráð sem samanstendur af fulltrúum þvert á bankan og auk þessi starfræktu frumkvælasjóður sem styrtasjóður sem sinnir eingöngu verkefnum snúa af sjávarútvegi og endurnýjanlegri orku. Það því ljóst að störf sem tengjast iðnaðinum á einhvern hátt mýmörg og þeim fyrir sífellt fjölgandi. Við þurfum að spyrja. Hverjar eru væntingar og viðhorf kvenna til sjávarútvegs? Hvert viðhorf fyrirtækja til fjölbreytileika og tækifæri kynjanna jöfn? Lög um jafnrétti sem átti að stuðla að jafnri stöðu karla og kvenna voru fyrst sett árið 1976 eða fyrir 38 ára síðan. Ég var fætt þá. Það hefur mikið vatn runnið til sjávar síðan en betur má að duga skal. Hér í dag eru þrír af átta framsögumönnum konur svo við stefnum í rétta átt. Hvaða menntun hafa konur sem starfa í sjávarútvegi? Menntun að nýtast þeim sem skildi? Búa konur yfir annari þekkingu eða færni en karlmenn varða störf í sjávarútvegi? Úr tillögum menntahóps forsætisráðuneytisins frá 2012 má lesa. Eftirspurn eftir ófaglærðu vinnuafli fyrir minnkandi á Íslandi og auka þar áhuga nemenda á verknámi og stuðla fjárfestingu í þekkingu og nýjum atvinnugreinum til að draga ekki úr samkeppnishæfni landsins. Hérlendis verður að leggja meira áherslu á að hækka menntunarstig þjóðarinnar sem aldrei fyrr, tilvitnun lýkur. Í okkar huga í félaginu þó gildir það sama sjávarútvegsfyrirtæki. Ný tækifæri liggja í þeirri þekkingu sem þegar hefur verið aflað og þeim hliðarafurðum sem mörg spennandi sprotafyrirtæki hafa verið að skoða. Þetta raunverulega það sem mun auka okkar samkeppnisfærni. Hvernig fjárfestingum kvenna í sjávarútvegi háttað? Þær eigendur margra fyrirtækja? Hvað sitja marga konur í stjórnum félaga samt okkur samstarfsfélagum sem tengja sjávarútvegi eða í tengdum nefndum á vegum eins opinbera? Hildur nefndi áðan mikilvægi góðra kynjablöndunar í stjórnun og störfum fyrirtækja og benti á niðurstöðu rannsóknum að kynsiráðgjaða fyrirtækisins. Með niðurstöðum úr þessum spurningum viljum við vekja athygli eigenda og stjórnenda á stöðunni og fá þá í lið með okkur til að jafna kynjablöndum í stjórnum og störfum innan sinna fyrirtækja. Það ætti ekki að koma neinum hér inni á óvart ef fulltrúi þessa félags bankar upp á næsta haust með rannsóknar niðurstöðunar í farteskinu. Annað stórt tækifæri í dag betri markasetning íslensks sjávarútvegs á alþjóðavísu. Eins og Birna nefndi,
Ef þær rannsóknir sem við höfum rýnt í eru sannar, þá aukið hlutfall kvenna í stjórnendastörfum í góðu jafnvægi á móts við karlmenn en áhrifaríkasta leiðin til árangurs heima og að heiman. Kæru gestir, þegar litið er yfir þær spurningar á áherslu sem ég nefnt, má sjá að heildarmarkmið félagsins með slíkri rannsók að greina stöðu kvenna í stóra menginu sem við skilgreinum sjávarútveg. Með það að leiðaljósi að kortleggja tækifæri til vaxtar fyrir útveginn með aukinni þáttingu og eflingu kvenna. Þannig leggjum við vonandi okkar lóð á vogaskálarnar til að auka samkeppnisfærni greinarinnar í heildsinni en til þess að svo megi verða þurfum við öll fyrirtæki sem tengjast iðnaðanum á einn eða annan hátt að taka höndum saman. Að lokum þá það von okkar í félaginu að niðurstöðu skýslunar verði ekki bara konum í sjávarútvegi til heilla heldur einnu öllum fyrirtækjum og íslensku samfélagi. Ég þakka góða áheyrn og ég óska ykkur góðra stunda. Takk fyrir.